Það er áfært upp eða? Þessi fer ekki upp. Það er alveg ómögulegt að fara yfir núna. Ég fór yfir núna, nei. Þeir fór hérna aftur. Við bara komast upp þarna, þá komast alveg niður. Það var reynda fyrir mér, það er það við sé rauðið þetta bara mætið. Nei, menn það er ekki. Gamli!
Hvað gerir nú? Þetta væri upp, helvíð fröði. Ekki er að þú sýltur á henni. Hanna? Thank you.
niður, hann fara niður. Sýtt og fimm og tíu, kannum við rétt. Það er mamma hann að fjóðstungu. Og hvað er þetta? Þið erum ekki búin að koma heim síðan voru í hýti hérna? Nei. Það er semst í fyrra? Það er einnig að röddinu sem var síðan tók við afti. Já, já, og það var út til allan síðustu veitur svo. Ég held við verum að koma að sé eitthvað. Það er eitthvað. Hjálpa þér, ég er með það. Ha? Standi lappinn, það sko.
segja svona ekki geta komast undir þetta. Er það ekki betra að segja í klakkan? Ef þú bindir það bara svona liggið ekki alveg kjöra. En það. Það er meiri hægt að sko, losa hann upp hér að fara ykkur undir hérna. Það er ekki að kalla. Ah, let go!